Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg nyob thoob plaws rau qab ntuj no na, tsis hais nyob rau sab ntuj twg. Muaj ib tug muam na, kuv muaj ib tug muam nyob rau sab Moos Noog ntawd, nws xav tau tshuaj zoo kab phob no ces nws hais kom kuv tuaj mus lob na. Xav tau li ob hnab ntawd ces nws hais kuv tuaj mus lob. Ib tsoom phooj ywg sawv daws ho nrog kuv mus saib cov tshuaj zoo cas na, cov tshuaj no yog tshuaj zoo kab phob na. Nws thaum yus mob mob kab phob, nws coj los xyaw qe noj, coj los ua xyaw qe noj na tsoom phooj ywg sawv daws. Ho nrog kuv mus saib seb tsob tshuaj zoo cas na, kuv mam li qhia rau peb sawv daws na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, cov tshuaj ces zoo cov no na. Cov tshuaj no, cov tshuaj zoo kab phob ces nws zoo cov no na, kuv lob tau ib qho me ais no ces kuv thaij rau peb sawv daws tau saib. Cov tshuaj ces nws zoo no, nws ua hmab na, nws luag av. Ces peb Hmoob ces peb hu tias hmab plaub los yog hmab quav ntxhw no. Nws zoo, tshuaj zoo kab phob, mob kab phob, yus mob kab phob coj mus ua xyaw qe noj na, coj mus ua xyaw qe noj. Tsis paub tias zoo tas tus los tsis zoo na, nyob tus ntxim xwb na, cov no nyob tus ntxim, coj mus xyaw qe noj thiab coj mus tsaws tshuaj noj los tau yam na, tsaws qaib noj na. Cov tshuaj ces zoo li cov no xwb na, cov nplooj tshuaj na, nws luag hauv av xwb, nws nyob rau tej lub kwj ha txias txias thiab nyob rau tej qho txias txias xwb na, nyob rau tej qho muaj pob zeb xwb. Tam sim no ces kuv pais lob tshuaj los txog tsev na, kuv lob tau qhov no na. Ces lob ob hnab no tab sis ces nyuaj dua ces laib ib hnab xwb, tag kis mam li rov qab mus lob hnab tshiab, qab mus lob kom laib ib hnab rau mam li xa rau lawv. Tshuaj no ces coj los xyaw qe noj yam puag ta hais ntawd na. Ho yog tias mob ziab qhuav qhuav lawm no ces coj mus tsaws qaib noj los yeej tau ib yam na. Tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv mus ib qho me ais no coj mus tsaug coj los ua lub qe rau kuv niam tsev noj. Kuv mam li thaij rau nej sawv daws tau saib seb yog ua li cas na tsoom phooj ywg sawv daws. Ho txhob maj tso kuv tseg thiab na. Tam sim no ces kuv tus niam tsev nws los mus de ib qho coj mus ua tshuaj ib yam li puag ta hais na, los de ib qho coj mus ua ib lub qe rau nws noj. Nws mob ncauj plab mob kab phaub thiab ces nws los de ib qho coj mus ua rau nws noj na. Ib pliag kuv mam li thaij qhov thaum nws ua rau peb sawv daws tau saib thiab. Cov twb paub los thov zam txim pub thiab na. Cov no ces tsuas thaij qhia rau cov tsis tau paub xwb na ib tsoom phooj ywg. Cov nej ho twb paub, nej txhob xav li cas thiab, txawm hais tsis tau zoo li cas los thov nej txhob xav li cas thiab na. Tam sim no ces thaij coj tsaug tsaug lawm, tsaug tsaug yuav muab tsuav mos mos mam li muab tso cia qe na. Tsaug kom huv huv, muab av los ces muaj av ces tsaug kom huv huv mam li ua thiaj li tsis muaj mob lwm yam na. Tam sim no ces tsaug tau ces coj los tsuav na, tsuav kom mos mos mam li muab do na, mam li muab do xyaw qe na. Tsuav tshuaj, cov tshuaj no tsuav kom mos mos na. Mos mos mas muab rau xyaw qis thiaj noj tau na. No tsuav tau mos mos li no ces muab coj mus rau tom tais na, rau tom tais, yuav muab qis tsoo rau. Tau os, muab coj mus cia rau tom tais, muab qis tsoo rau. Muab qis coj tsoo rau na, tsoo rau ces muab do kom thawv thawv ces mam li muab cub, muab ncu ib yam. Ua rau ib leeg noj ces ua ib lub, ib npab ib lub na. Tau no ces muab do kom thawv thawv tso mam li muab cub thiaj li noj tau na. Tseem muab qhov ntsev me me tso tso rau kom nws qab me tus pliag thiab thiaj li noj tau. Muab tsuag dhau ces noj tsis tau thiab na. Nyob tau, muab tso rau, muab cub rau, muab tso no na, tso no ces muab dej tso rau sab hauv, tseeb kaub sab hauv na. Tso rau hauv ces muab lub hau coj los khwb rau ces chim kom nws siav. Ua no tau na, ib chim siav ces mam li rov qab los thaij ib qho me me ntawd rau peb sawv daws tau saib na. Tam sim no ces siav lawm na, ntawm siav lawm ces muab tsaws noj na tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tshuaj qe noj na. Mam na, nchuav ces tsis tau noj na. Nplaum lub tais khov heev na. No ces noj kiag tus kub kub no, maj mam tshuab noj, maj mam tshuab noj na. Mam tshuab thaum kub kub noj thiaj li zoo na. Noj kiag cov tshuaj nrog thiaj li zoo ntag na. Li ntawd na, ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsuas los thaij me me cov tshuaj no rau sawv daws tau saib xwb. Thaum thaij tsis tau zoo los thov sawv daws ho zam txim pub thiab na, rau qhov nyuam qhuav los xyaum thaij xwb ces tseem thaij tsis tau leb zoo heev na, thiab xov tooj los kuj tsis yog tias xov tooj zoo zoo thiab ho. Xov tooj pheej yij ib ob nyuag lab neej ces thaij tsis tau zoo thiab. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws ho zam txim pub thiab, ho thov pab txhawb nqa kuv thiab, pab txhawb zog rau kuv thiab kom kuv muaj siab mus thaij dua los yog mus yees dua lwm daim thiab na. Peb ces thaum kawg no peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm los yog lwm daim movie dua na. Ib tsoom phooj ywg, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo na.